ꯐꯃꯨꯡꯗ ꯂꯣꯡꯅ ꯍꯤꯞꯇꯨꯅ ꯐꯣꯟꯗ ꯌꯥꯎꯔꯤꯕ ꯍꯥꯟꯅꯒꯤ ꯐꯣꯇꯣꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯃꯊꯪ ꯑꯁꯨꯝ ꯌꯦꯡꯉꯤ. ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯈꯣꯏꯗꯧ ꯁꯥꯎꯒꯠꯅꯕ ꯃꯆꯥꯛ ꯍꯦꯟꯅ ꯑꯣꯏꯈꯠꯂꯛꯂꯦ. ꯌꯥꯝ ꯊꯤꯅꯗꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯖꯈꯤꯕꯅꯤ ꯃꯥꯂꯦꯝꯅ ꯏꯔꯩꯅꯨꯕꯨ. ꯃꯥꯂꯦꯝꯅ ꯈ꯭ꯋꯥꯏꯗꯒꯤ ꯊꯥꯖꯈꯤꯕꯁꯨ ꯏꯔꯩꯅꯨꯅꯤ. ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯃꯪꯗ ꯐꯥꯎꯕ ꯊꯣꯛꯍꯟꯅꯤꯡꯗꯕ ꯐꯤꯚꯝꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯏꯕꯪꯗ ꯃꯍꯥꯛꯃꯛꯅ ꯇꯧꯔꯝꯕ ꯑꯁꯤꯗꯗꯤ ꯍꯥꯏꯐꯝ ꯈꯪꯗ ꯈꯣꯏꯔꯥꯡ ꯈꯣꯏꯁꯥꯎꯅꯔꯦ ꯃꯥꯂꯦꯝꯒꯤ ꯊꯃꯣꯏꯗꯣ. ꯃꯆꯦꯠ ꯀꯌꯥ ꯊꯣꯛꯅꯁꯨ ꯀꯥꯏꯍꯧꯔꯕꯅꯤ ꯃꯔꯥꯜ ꯂꯩꯖꯗ꯭ꯔꯕ ꯊꯃꯣꯏꯗꯣ. ꯅꯤꯡꯕ ꯀꯥꯏꯕ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯕꯗꯤ ꯅꯥꯀꯜ ꯑꯃꯗꯕꯨ ꯊꯝꯈ꯭ꯔꯣ. ꯃꯥꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯈꯜꯂꯤꯕꯁꯤ ꯏꯔꯩꯅꯨꯕꯨ ꯑꯃꯨꯛꯇꯪꯗꯤ ꯃꯆꯤꯟ ꯄꯦꯟꯅ ꯀꯔꯝꯅ ꯆꯩꯁꯤꯒꯦ ꯁꯤꯅꯤ. ꯊꯑꯣꯏꯅ ꯌꯥꯝ ꯃꯔꯨ ꯑꯣꯏꯔꯔꯦ ꯃꯗꯨ ꯃꯉꯣꯟꯗꯗꯤ. ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯇꯩ ꯈꯟꯗ ꯃꯗꯨꯅ ꯀꯣꯛ ꯑꯗꯨ ꯊꯥꯗꯗꯨꯅ ꯂꯩ. ꯊꯑꯣꯏꯅ ꯍꯦꯛ ꯃꯗꯨꯗ ꯈꯟꯖꯤꯟꯗꯨꯅ ꯂꯩ. ꯄꯨꯡꯈꯥꯏꯃꯨꯛꯇꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯄꯦꯟꯈꯤꯗ꯭ꯔꯕ ꯃꯥꯜꯂꯦ. ꯈꯟꯕ ꯌꯥꯕ ꯈꯜꯂꯕ ꯃꯇꯨꯡ ꯍꯤꯌꯔꯦꯜꯒꯤ ꯅꯝꯕꯔꯗꯨꯗ ꯀꯣꯜ ꯇꯧꯁꯤꯜꯂꯤ. ꯍꯤꯌꯔꯦꯜꯁꯨ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯄꯥꯏꯈꯠꯂꯦ. ꯍꯜꯂꯣ ꯚꯥꯏ. ꯇꯥꯏꯌꯦ. ꯀꯩ ꯂꯩꯔꯒꯦ ꯐꯣꯟ ꯇꯧꯔꯛꯏꯁꯤꯕꯣ? ꯁꯨꯝ ꯇꯧꯔꯛꯄꯅꯤꯗ. ꯀꯩꯅꯣ ꯐꯣꯟ ꯇꯧꯕꯒꯁꯦ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯖꯥꯠꯂꯣ ꯑꯅꯧꯕ ꯌꯨꯝꯕꯥꯟ ꯑꯣꯟꯈꯤꯕꯗꯒꯤ? ꯍꯦꯔꯥ ꯑꯗꯨꯏ ꯋꯥ ꯅꯠꯇꯦꯗ. ꯁꯨꯝ ꯏꯊꯥ ꯊꯥꯖꯗꯅ ꯇꯧꯔꯛꯄꯁꯤꯗ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤ. ꯑꯗꯣ ꯑꯁꯦꯡꯕꯩꯅꯤ ꯀꯩ ꯂꯩꯔꯒꯦ ꯅꯪꯅ ꯐꯣꯟ ꯇꯧꯔꯛꯄꯁꯦ? ꯀꯩꯅꯣꯝꯗꯤ ꯑꯗꯨꯝ ꯍꯥꯏꯗꯧꯕ ꯃꯥꯟꯕ. ꯑꯇꯩ ꯀꯩꯝꯇꯒꯤ ꯅꯠꯇꯦꯗ. ꯍꯌꯦꯡꯗꯣ ꯅꯣꯏꯒꯤ ꯋꯥꯏꯐꯀ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗ ꯄꯨꯟꯅ ꯂꯥꯛꯑꯣ. ꯆꯥꯛ ꯆꯔꯥ ꯑꯃꯇꯪ ꯆꯥꯃꯤꯟꯅꯁꯦ. ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯏꯃꯥꯒꯁꯨ ꯃꯁꯛ ꯐꯖꯅ ꯈꯪꯅꯖꯅꯕ. ꯏꯃꯥꯅꯁꯨ ꯍꯌꯦꯡꯗꯣ ꯁꯣꯏꯗꯕꯤ ꯂꯥꯛꯑꯣꯅ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤ. ꯀꯔꯤ ꯈꯜꯂꯤꯕꯅꯣ ꯈꯪꯗꯦ ꯍꯤꯌꯔꯦꯜꯗꯨ ꯀꯔꯤꯝꯇ ꯈꯨꯝꯂꯛꯇꯦ. ꯇꯨꯃꯤꯟꯅꯗꯃꯛ ꯂꯩꯁꯤꯟꯈꯤ. ꯃꯇꯧꯗꯨꯗ ꯃꯥꯂꯦꯝꯗꯤ ꯇꯥꯗ꯭ꯔꯕꯣꯏ ꯅꯤꯡꯗꯨꯅ ꯍꯜꯂꯣ ꯇꯥꯗ꯭ꯔꯕꯣ ꯚꯥꯏ? ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯁꯦ ꯇꯥꯕ꯭ꯔꯣ? ꯇꯥꯏꯌꯦ ꯇꯥꯏꯌꯦ. ꯑꯩꯗꯣ ꯍꯌꯦꯡꯁꯦ ꯐꯔꯛ ꯇꯥꯒꯗꯧꯕ ꯃꯥꯟꯕ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯁꯨꯝ ꯈꯜꯂꯤꯅꯤ. ꯐꯔꯛ ꯇꯥꯕꯗꯤ ꯅꯠꯇꯦ ꯏꯔꯩꯅꯨꯒ ꯄꯨꯟꯅ ꯆꯠꯃꯤꯟꯅꯕ ꯇꯟꯕꯒꯤ ꯍꯥꯏꯖꯤꯜꯂꯤꯕꯅꯤ. ꯃꯥꯂꯦꯝꯁꯨ ꯑꯅꯝ ꯀꯟꯁꯤꯜꯂꯤ. ꯑꯁ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯐꯔꯛꯅꯣ? ꯐꯔꯛ ꯑꯝꯇ ꯇꯥꯔꯛꯈꯤꯅꯣꯁꯦ. ꯅꯪ ꯐꯔꯛ ꯑꯗꯨ ꯑꯗꯥ ꯑꯩ ꯀꯩꯝꯇ ꯈꯪꯗꯦ. ꯑꯩꯒꯤꯗꯤ ꯍꯌꯦꯡ ꯂꯥꯛꯇꯕ ꯌꯥꯔꯣꯏ ꯍꯥꯏꯁꯤꯅꯤꯀꯣ. ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯗꯣ ꯀꯩꯁꯨ ꯇꯧꯔꯣꯏꯌꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯁꯤꯐꯥꯎ ꯄꯨꯔꯛꯄꯗ. ꯑꯁ ꯂꯣꯏꯔꯦ. ꯑꯗꯨꯏ ꯋꯥ ꯅꯠꯇꯦ ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦ? ꯐꯔꯦꯁꯦ. ꯏꯃꯥꯟꯅꯕꯅ ꯍꯥꯏꯔꯕꯅꯤꯅ ꯂꯥꯛꯄ ꯇꯥꯔꯦꯗꯅ. ꯐꯔꯦ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯍꯌꯦꯡꯗꯣ ꯁꯣꯏꯔꯅꯨꯀꯣ. ꯑꯩ ꯊꯝꯃꯒꯦ. ꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯃꯥꯂꯦꯝ ꯐꯣꯟꯗꯨ ꯀꯛꯊꯠꯂꯦ. ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯈꯥꯗ ꯃꯃꯥꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯑꯃꯨꯛ ꯀꯨꯝꯊꯔꯦ. ꯏꯃꯥ! ꯏꯃꯥ! ꯂꯦꯝꯕꯤ ꯃꯌꯥꯏ ꯀꯥꯒꯤ ꯁꯣꯐꯥꯗꯨꯗ ꯐꯤ ꯊꯨꯞꯂꯒ ꯂꯩꯔꯝꯕꯅꯤ. ꯀꯩꯗꯧꯔꯦ? ꯃꯥꯂꯦꯝ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯒ ꯃꯃꯥꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯇꯞꯅ ꯐꯝꯊꯩ. ꯏꯃꯥ ꯍꯌꯦꯡꯗോ ꯍꯤꯌꯔꯦꯜꯒ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗ ꯆꯥꯛ ꯆꯔꯥ ꯑꯃꯇꯪ ꯆꯥꯁꯦꯅ ꯑꯩꯅ ꯂꯥꯛꯑꯣꯅ ꯍꯥꯏꯈꯤꯕꯅꯤ. ꯍꯣꯏꯅꯦ ꯏꯃꯥꯁꯨ ꯅꯪꯉꯣꯟꯗ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯋꯥꯗꯣ ꯍꯧꯗꯣꯛꯀꯦꯅ ꯈꯜꯂꯤꯕꯅꯤ. ꯐꯔꯦ ꯂꯥꯛꯆꯔꯁꯅꯨ. ꯅꯃꯥꯁꯤꯖꯁꯨ ꯌꯥꯎꯅ ꯄꯨꯟꯅ ꯍꯥꯏꯈꯣ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯣ? ꯌꯥꯝꯕꯨꯡ ꯄꯀꯥꯁꯅꯥꯕꯨꯗꯤ ꯊꯕꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯆꯤꯟꯖꯕꯅꯤ. ꯌꯨꯝꯗꯒ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯇ ꯂꯩꯔꯝꯃꯣꯏ. ꯏꯃꯥ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯈꯤꯗ꯭ꯔꯤ. ꯑꯃꯨꯛ ꯀꯣꯟꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯆꯥꯃꯤꯟꯅꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨꯅꯤ ꯃꯣꯏ ꯄꯨꯂꯞ ꯌꯥꯎꯔꯒ. ꯍꯟꯗꯛꯀꯤꯁꯤꯗꯤ ꯃꯈꯣꯏꯅꯤ ꯈꯛ ꯍꯔꯥꯎ ꯂꯥꯛꯍꯟꯒꯦ ꯇꯧꯕꯅꯤꯗ. ꯂꯦꯝꯕꯤ ꯅꯣꯛꯃꯤ ꯃꯆꯥꯗ ꯌꯦꯡꯉꯤ. ꯐꯤ ꯊꯨꯞꯄꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯅꯥꯀꯜꯗ ꯊꯝꯈ꯭ꯔꯒ ꯏꯃꯥꯁꯨꯅꯦ ꯏꯃꯧ ꯄꯥꯝꯂꯕꯅꯤꯀꯣ. ꯆꯥꯛ ꯏꯁꯤꯡ ꯏꯃꯧꯅ ꯊꯣꯡꯂꯒ ꯆꯥꯕꯒꯥꯏꯗꯣ ꯆꯥꯅꯤꯡꯉꯕꯅꯤ. ꯑꯩꯕꯨ ꯀꯌꯥꯝ ꯀꯨꯏꯅ ꯅꯪꯒꯤ ꯁꯦꯕꯥ ꯇꯧꯔꯒ ꯂꯩꯈꯣ ꯍꯥꯏꯕꯅꯣ? ꯎꯟꯁꯥ ꯀꯨꯏꯊꯔꯛꯂꯕ ꯅꯃꯥ ꯑꯩꯅꯕ. ꯃꯃꯥꯒꯤ ꯃꯃꯥꯡꯗꯗꯤ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯂꯣꯠꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯅꯣꯛꯃꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅ ꯃꯃꯥꯒꯤ ꯂꯦꯡꯖꯨꯝꯗꯨꯗ ꯇꯞꯅ ꯀꯣꯟꯕꯤꯔꯒ ꯅꯆꯥꯗꯤ ꯃꯇꯝ ꯈꯤꯇꯪ ꯂꯩꯖꯈꯤꯒꯦ ꯏꯃꯥ. ꯅꯆꯥꯒꯤ ꯊꯕꯛꯁꯤꯁꯨ ꯇꯪꯇꯥꯕꯤ ꯑꯃ ꯈꯪꯈꯤꯒꯦ. ꯑꯗꯨꯒ ꯏꯃꯥꯅ ꯄꯥꯝꯕꯗꯨ ꯇꯧꯔꯒ ꯂꯣꯏꯔꯦ. ꯏꯃꯥꯅ ꯑꯄꯥꯝꯕ ꯅꯃꯧ ꯊꯤꯕ ꯑꯣꯏꯔꯒꯁꯨ ꯅꯆꯥꯅ ꯀꯩꯁꯨ ꯀꯥꯏꯖꯔꯣꯏ. ꯇꯧꯕꯇꯕꯨ ꯃꯇꯝ ꯈꯤꯇꯪꯗꯤ ꯉꯥꯏꯕꯤꯈꯣ. ꯍꯣꯏꯗ ꯏꯃꯥ ꯚꯥꯞ ꯂꯣꯏꯅ ꯇꯥꯏ. ꯃꯔꯝ ꯃꯣꯛꯄ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯇꯥꯕ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯆꯥꯅꯤ ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦ ꯑꯗꯨꯕꯨꯗꯤ. ꯃꯃꯥ ꯃꯆꯥꯗꯨ ꯈꯛ ꯌꯨꯝꯖꯥꯎ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯩꯖꯕꯅꯤ. ꯃꯄꯥꯁꯨ ꯂꯩꯈꯤꯗꯕ ꯀꯨꯏꯔꯦ. ꯃꯥꯂꯦꯝꯅ ꯇꯦꯟ ꯊꯥꯔꯝꯗꯥꯏ ꯑꯗꯨꯋꯥꯏꯗ ꯃꯄꯥ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯂꯩꯈꯤꯗ꯭ꯔꯕꯅꯤ. ꯃꯗꯨꯗꯒꯤ ꯂꯦꯝꯕꯤꯅ ꯃꯆꯥꯕꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯋꯥꯅ ꯁꯦꯝꯒꯠꯆꯔꯛꯄꯅꯤ. ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯃꯥꯒꯤ ꯑꯋꯥꯕ ꯄꯨꯝꯕꯁꯨ ꯃꯥꯂꯦꯝꯅ ꯈꯪꯉꯤ. ꯂꯩꯇꯦ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤꯗꯤ ꯅꯠꯇꯦ. ꯆꯥꯕ ꯊꯛꯄꯗꯤ ꯊꯣꯏꯗꯣꯛꯅ ꯋꯥꯠꯇꯦ. ꯇꯧꯕꯇꯕꯨ ꯅꯥꯝꯃ ꯍꯥꯡꯕꯗꯨꯒꯤ ꯄꯦꯟꯗꯕ ꯈꯛꯅꯤ. ꯅꯨꯃꯤꯠꯁꯤꯃꯒꯤ ꯅꯨꯡꯗꯥꯡ ꯑꯣꯏꯈ꯭ꯔꯦ. ꯄꯨꯡ ꯐꯅ ꯊꯦꯡꯖꯤꯟꯈ꯭ꯔꯕꯅꯤ. ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯍꯤꯌꯔꯦꯜ ꯍꯌꯦꯡ ꯃꯥꯂꯦꯝꯒꯤꯗ ꯏꯔꯩꯅꯨꯒ ꯄꯨꯟꯅ ꯆꯠꯀꯗꯧꯕꯁꯤ ꯃꯥ ꯏꯔꯩꯅꯨꯗ ꯍꯥꯏꯗ꯭ꯔꯤ. ꯏꯔꯩꯅꯨ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯆꯪꯁꯨ ꯆꯪꯂꯛꯇꯦ ꯍꯥꯏꯒꯗꯧꯕꯁꯨ. ꯍꯥꯟꯅꯒꯨꯝ ꯃꯥꯒꯤ ꯀꯥꯗ ꯇꯨꯝꯒꯅꯨ ꯍꯤꯞꯀꯅꯨ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤꯅ ꯏꯔꯩꯅꯨꯁꯨ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡꯗꯣ ꯃꯥꯒꯤ ꯀꯥꯗ ꯆꯪꯉꯛꯇꯕꯅꯤ. ꯍꯌꯦꯡ ꯈꯨꯗꯛꯇ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨꯗꯤ ꯍꯤꯌꯔꯦꯜꯅꯁꯨ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕ ꯑꯣꯏꯗꯦ. ꯐꯅ ꯑꯣꯏꯗꯨꯅꯁꯨ ꯃꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨꯗꯤ ꯑꯣꯏꯕꯅꯤꯅ
ꯏꯔꯩꯅꯨꯒꯤꯁꯨ ꯈꯟꯖꯕ ꯊꯕꯛ ꯂꯩꯔꯝꯂꯒꯗꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯜꯂꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒꯤꯁꯨ ꯃꯊꯛꯇ ꯑꯃꯨꯛ ꯌꯥꯔꯛꯇ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯈꯜꯂꯤ꯫ ꯃꯃꯥꯟꯅꯕꯗꯗꯤ ꯂꯥꯛꯀꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯗꯣꯛꯈ꯭ꯔꯦ, ꯑꯃꯨꯛ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯒꯅ ꯀꯝꯗꯧꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯜꯂꯤ꯫ ꯐꯅ ꯀꯨꯏꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯀꯥꯗ ꯆꯪꯂꯛꯂꯒꯗꯤ ꯐꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯟꯖꯗꯨꯅ ꯉꯥꯏꯔꯒ ꯂꯩꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯃꯨꯛꯁꯨ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯑꯣꯡꯗꯣ ꯃꯥꯅ ꯍꯦꯟꯅ ꯆꯥꯎꯅꯤꯡꯕ ꯐꯥꯎꯔꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯃꯥꯅꯒ ꯀꯣꯏꯊꯤ ꯊꯤꯔꯒ ꯍꯥꯏꯒꯗꯧꯕꯗꯣ ꯃꯗꯨ ꯍꯥꯏꯗꯦ꯫ ꯏꯔꯩꯅꯨꯅꯗꯤ ꯁꯨꯡꯂꯥꯛ ꯂꯥꯛꯄꯤꯗ꯭ꯔꯦ, ꯉꯥꯏꯕ ꯌꯥꯕ ꯉꯥꯏꯕꯅꯤ, ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯐꯥꯎꯕ ꯂꯥꯛꯇꯦ꯫ ꯀꯣꯟꯅ ꯊꯪꯗꯗꯤ ꯃꯥꯅ ꯑꯣꯏꯅ ꯏꯔꯩꯅꯨꯕꯨ ꯊꯤꯔꯛꯏ꯫ ꯃꯈꯥꯗ ꯍꯟꯅ ꯌꯦꯡꯂꯨꯏ, ꯂꯩꯔꯝꯗꯕ ꯑꯗꯨꯗꯗꯤ ꯃꯊꯛꯇ ꯑꯃꯨꯛ ꯀꯥꯈꯠꯂꯛꯏ꯫ ꯑꯍꯥꯡꯕ ꯀꯥ ꯑꯃ ꯂꯩꯔꯤꯕꯗꯨꯗ ꯏꯔꯩꯅꯨ ꯂꯩꯔꯝꯗꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯈ꯭ꯋꯥꯏꯗꯒꯤ ꯃꯇꯣꯟ ꯑꯣꯏꯅ ꯀꯥꯈꯠꯂꯛꯏ꯫ ꯈ꯭ꯋꯥꯏ ꯃꯊꯛꯇꯨ ꯃꯩꯁꯨ ꯊꯥꯟꯗꯕꯅ ꯏꯃꯝ ꯃꯝꯃꯤ꯫ ꯉꯥꯜꯂꯤꯕ ꯍꯥꯏꯕꯕꯨ ꯊꯥꯕꯜ ꯃꯉꯥꯜ ꯈꯖꯤꯛ ꯈꯛꯇꯅꯤ꯫ ꯔꯦꯂꯤꯡꯗ ꯄꯥꯏꯔꯒ ꯇꯞꯅ ꯇꯞꯅ ꯀꯥꯈꯠꯂꯛꯄꯅꯤ꯫ ꯏꯔꯩꯅꯨꯗꯣ ꯆꯤꯌꯔ ꯑꯃꯗ ꯐꯝꯂꯒ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ, ꯐꯣꯟ ꯃꯦꯠꯇꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯤꯌꯔꯦꯜ ꯀꯥꯔꯛꯄꯗꯣ ꯃꯥ ꯈꯪꯗꯦ꯫ ꯅꯨꯄꯥ ꯃꯥꯅ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯒ ꯂꯦꯞꯂꯗꯨ ꯐꯥꯎꯕ ꯃꯥ ꯈꯪꯗꯦ꯫ ꯐꯣꯟꯗꯨ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯃꯦꯠꯇꯨꯅ ꯂꯩ꯫ ꯅꯨꯄꯥ ꯃꯥꯗꯤ ꯃꯁꯥꯅ ꯐꯠꯇꯕ ꯂꯤꯆꯠ ꯆꯠꯆꯕꯅꯤꯅ ꯃꯇꯣꯝꯇ ꯃꯁꯥꯗꯣ ꯄꯪꯃꯥꯡꯗ ꯃꯥꯡꯖꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨꯅꯤ꯫ ꯋꯥꯈꯜꯗꯣ ꯑꯐꯕ ꯈꯟꯗꯕꯒꯤ ꯍꯧꯅꯕꯤ ꯏꯔꯩꯅꯨꯅ ꯐꯣꯟꯗ ꯑꯗꯨꯝ ꯃꯦꯠꯇꯨꯅ ꯂꯩꯕꯗꯨꯗ ꯅꯨꯄꯥ ꯅꯍꯥꯒ ꯃꯦꯁꯦꯖ ꯊꯥꯅꯕ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯅ ꯐꯅ ꯀꯨꯏꯅ ꯇꯨꯃꯤꯟ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯏꯔꯩꯅꯨꯗꯤ ꯀꯦꯟꯗꯤ ꯀ꯭ꯔꯁ ꯁꯥꯟꯅꯔꯒ ꯂꯩꯕꯅꯤ, ꯇꯨꯝꯕꯁꯨ ꯌꯥꯗꯕꯗꯒꯤ꯫ ꯒꯦꯝ ꯁꯥꯟꯅꯔꯝꯕꯗꯒꯤ ꯑꯁꯨꯝ ꯇꯞꯅ ꯃꯃꯥꯏꯗꯨ ꯂꯩꯊꯣꯔꯛꯄꯅꯤ꯫ ꯃꯃꯤ ꯁꯥꯃꯤ, ꯋꯥꯡꯇ꯭ꯔꯣꯡ ꯋꯥꯡꯈꯩ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯃꯅ ꯂꯦꯞꯇꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯕ ꯑꯗꯨꯗꯗꯤ ꯏꯔꯩꯅꯨ ꯈꯪꯕꯣꯏ ꯀꯩꯑꯣꯏ ꯏꯃꯥ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯪꯂꯥꯎ ꯂꯥꯎꯏ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯈꯪꯍꯧꯗꯦ, ꯍꯤꯌꯔꯦꯜꯅ ꯏꯔꯩꯅꯨꯒꯤ ꯃꯆꯤꯟꯗꯣ ꯃꯈꯨꯟ ꯊꯨꯅ ꯈꯪꯃꯦꯟ ꯃꯦꯟꯁꯤꯟꯈꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯉꯪꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤ, "ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡꯁꯤꯗ ꯑꯗꯨꯝ ꯀꯟꯅ ꯂꯧꯏꯗꯣ ꯅꯪ ꯁꯣꯅꯣ ꯆꯨꯕ꯭ꯔꯣ?" ꯏꯔꯩꯅꯨ ꯍꯤꯌꯔꯦꯜꯒꯤ ꯃꯈꯨꯠꯇꯣ ꯂꯥꯛꯇꯨꯅ ꯂꯪꯊꯣꯔꯛꯏ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯐꯨꯛ ꯍꯧꯒꯠꯂꯒ ꯏꯪꯉꯛꯅ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩ꯫ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯂꯩꯔꯒ, "ꯌꯥꯃꯨꯡꯁꯤꯗ ꯀꯩꯗꯧꯕ ꯂꯥꯛꯄꯅꯣ? ꯌꯥꯃꯨꯡ ꯂꯥꯛꯑꯦ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯁꯥꯃꯤꯜ ꯑꯃꯠꯇꯁꯨ ꯈꯪꯗꯦ ꯑꯩꯗꯤ꯫ ꯀꯅꯥ ꯀꯅꯥ ꯑꯣꯏꯔꯕꯣꯏ ꯅꯤꯡꯉꯨꯔꯦ, ꯉꯥꯛꯇꯪ ꯄꯥꯈꯠꯂꯨꯔꯦ." ꯍꯤꯌꯔꯦꯜ ꯀꯔꯦꯝꯅꯅ ꯅꯣꯛꯂꯒ, "ꯏꯁ, ꯅꯪꯉꯣꯟꯗꯕꯨ ꯀꯅꯥꯅ ꯀꯔꯤ ꯇꯧꯒꯗꯣꯏꯕ? ꯂꯩꯔꯤꯁꯦ ꯑꯩꯒꯤ ꯌꯨꯝꯅꯤ, ꯆꯣꯛꯄꯜꯅ ꯔꯥꯎꯟ ꯈꯥꯖꯤꯜꯂꯤꯕ, ꯀꯅꯥꯝꯇ ꯆꯪꯕ ꯉꯝꯃꯣꯏ, ꯍꯨꯔꯥꯟꯕ ꯑꯣꯏꯔꯁꯨ꯫ ꯅꯣꯏꯒꯤ ꯑꯥꯗ ꯐꯨꯠꯄ ꯐꯥꯎꯗꯣꯛꯅꯕ ꯌꯥꯕꯗꯣ ꯑꯗꯨ ꯅꯠꯇꯦ꯫ ꯑꯥꯗꯒꯤ ꯆꯦꯜꯂꯛꯄ ꯋꯥꯈꯜꯗꯣ ꯁꯤꯗꯁꯨ ꯑꯗꯨꯝ ꯆꯦꯜꯂꯤꯅꯦꯀꯣ." "ꯌꯥꯝꯕ, ꯃꯥꯒꯤ ꯋꯥ ꯆꯨꯝꯅ ꯁꯨꯝ ꯉꯥꯡꯕꯤꯌꯨ." ꯍꯤꯌꯔꯦꯜ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯒ ꯏꯔꯩꯅꯨꯒꯤ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯛꯅ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯇꯨꯅ ꯂꯦꯞꯁꯤꯜꯂꯛꯏ꯫ "ꯈꯦꯠꯅꯕꯗꯨꯕꯨ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤ, ꯁꯣꯔꯒ ꯂꯋꯥꯏꯒ ꯈꯖꯤꯛ ꯈꯦꯠꯅꯕꯗꯣ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯅꯉꯣꯟꯗ ꯇꯥꯛꯄꯅꯤ꯫ ꯁꯤꯗ ꯅꯪꯅ ꯁꯨꯝ ꯁꯥꯎꯅꯤꯡꯉꯤꯁꯤꯅ ꯀꯔꯤꯒꯤ?" ꯏꯔꯩꯅꯨꯗꯣ ꯍꯩꯅꯗ꯭ꯔ ꯃꯥꯜꯂꯦ, ꯈꯖꯤꯛ ꯂꯩꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯒ, "ꯌꯥꯝꯕꯉꯩꯒꯤ ꯅꯥꯛꯇ ꯀꯩꯗꯧꯕ ꯂꯥꯛꯄꯤꯕꯅꯣ?" ꯍꯪꯂꯤꯕ ꯋꯥꯍꯪ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯑꯣꯟꯅ ꯇꯩꯅꯕꯗ ꯈꯨꯝꯂꯤ꯫ "ꯁꯥꯎꯅꯤꯡꯉꯤꯗꯨ ꯀꯩꯒꯤꯅꯣ? ꯁꯤꯌꯥꯅ ꯈꯨꯝꯃꯨꯅꯦ." ꯏꯔꯩꯅꯨꯁꯨ ꯄꯥꯎꯈꯨꯝ ꯄꯤꯗꯦ, ꯃꯥꯁꯨ ꯃꯥꯒꯤ ꯍꯥꯏꯐꯝ ꯊꯣꯛꯄꯗꯣ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ꯫ "ꯋꯥ ꯍꯥꯏꯕꯤꯒꯗꯧꯕ ꯑꯣꯏꯔꯒꯗꯤ ꯑꯗꯨꯝ ꯍꯥꯏꯕꯤꯔꯝꯃꯨ, ꯑꯩ ꯇꯨꯝꯅꯤꯡꯉꯤ, ꯇꯨꯝꯅꯕ ꯇꯧꯖꯔꯒꯦ." ꯅꯨꯄꯥꯗꯨ ꯇꯜꯂ ꯃꯥꯜꯂꯦ, ꯏꯔꯩꯅꯨꯅ ꯍꯩꯅꯗꯕꯒꯤ ꯃꯑꯣꯡꯗꯨ ꯁꯨꯝ ꯅꯥꯊꯩꯕꯗꯨꯗꯗꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯥꯁꯨ ꯃꯥꯒꯤ ꯍꯥꯏꯒꯗꯧꯕꯗꯣ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ꯫ "ꯍꯌꯦꯡ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯏꯃꯥꯟꯅꯕꯤꯒꯤ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯆꯥꯛ ꯀꯧꯔꯦ, ꯁꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯇꯧꯕꯅꯤ꯫ ꯆꯠꯀꯦꯔꯥ ꯆꯠꯂꯣꯏꯒꯦꯔꯥ ꯅꯪꯒꯤ ꯑꯄꯥꯝꯕꯅꯤ, ꯇꯧꯕꯇꯕꯨ ꯑꯩꯗꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯆꯠꯍꯟꯕ ꯌꯥꯔꯣꯏ." ꯑꯁꯦ ꯍꯥꯏꯔꯝꯂꯒ ꯆꯨꯝꯗ꯭ꯔꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯃꯃꯥꯏ ꯂꯩꯔꯒ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯇꯝꯀꯥ ꯑꯅꯤ ꯇꯧꯔꯝꯂꯤꯕꯗꯣ ꯅꯪꯒꯤ ꯑꯄꯥꯝꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯨꯃ ꯍꯥꯏꯔꯤ, ꯑꯗꯨꯒ ꯆꯠꯇꯕ ꯌꯥꯔꯣꯏ ꯍꯥꯏꯅꯤꯡꯕꯒꯤ ꯋꯥꯍꯩ ꯑꯃꯁꯨ ꯌꯥꯎꯔꯤ꯫ ꯅꯨꯄꯥꯗꯨ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡ ꯆꯤꯌꯔꯗ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯒ ꯇꯞꯅ ꯐꯝꯊꯔꯛꯏ, ꯑꯗꯨꯒ ꯋꯥꯈꯜ ꯃꯨꯟꯅ ꯇꯧꯔꯛꯏ꯫ ꯃꯃꯥꯟꯅꯕ ꯍꯥꯏꯁꯤꯕꯨ ꯀꯅꯥꯒꯤꯗ ꯑꯣꯏꯔꯖꯥꯠꯅꯣ? ꯇꯝꯆꯥ ꯍꯣꯏꯗꯒ ꯑꯣꯏꯔꯖꯥꯠꯂꯣ? ꯃꯣꯏꯗ ꯑꯣꯏꯔꯗꯤ ꯑꯁ ꯇꯟꯈ꯭ꯔꯦꯗ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯅ꯫ ꯆꯠꯂꯣꯏ ꯍꯥꯏꯔꯨꯔꯁꯨ ꯇꯧꯔꯝꯂꯤꯕ ꯃꯑꯣꯡꯁꯤꯗ ꯑꯁ ꯑꯩꯗꯤꯕ꯫ ꯏꯔꯩꯅꯨ ꯃꯊꯥ ꯁꯥꯔꯦ, ꯁꯣꯔ ꯑꯃ ꯁꯥꯡꯅ ꯍꯣꯟꯗꯣꯛꯏ꯫ "ꯍꯣꯏꯗ, ꯑꯣꯏꯔꯝꯂꯁꯨ ꯊꯣꯛꯑꯕ ꯃꯥꯏ ꯇꯧꯖꯔꯁꯅꯤ." ꯍꯤꯌꯔꯦꯜꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄ ꯋꯥꯐꯝꯗ ꯃꯥ ꯆꯠꯂꯣꯏ ꯍꯥꯏꯅꯗꯤ ꯂꯦꯞꯇꯦ, ꯍꯦꯟꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯆꯠꯀꯦ ꯈꯜꯂꯤ꯫ ꯃꯔꯝꯗꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯃꯄꯨꯔꯣꯏꯕ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕꯅꯤ, ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯥꯅ ꯍꯦꯟꯅ ꯅꯞꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯃꯄꯨꯔꯣꯏꯕꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜꯗꯣ ꯑꯃꯨꯛꯇꯪꯗꯤ ꯑꯣꯜꯍꯟꯕ ꯉꯝꯕ꯭ꯔꯥ ꯌꯦꯡꯒꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯣꯠꯅꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯍꯤꯡꯗꯨꯃꯁꯨ ꯍꯧꯈ꯭ꯔꯦ, ꯃꯊꯪꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇꯅꯤ꯫ ꯑꯅꯤꯃꯛ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯄꯨꯟꯅ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯃꯤꯟꯅꯔꯤ, ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯃꯥꯒꯤ ꯊꯕꯛ ꯆꯠꯀꯗꯕꯅꯤꯅ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯃꯔꯩ ꯃꯔꯥ ꯇꯧꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯏꯔꯩꯅꯨꯁꯨ ꯂꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯤ, ꯃꯧ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯕꯒꯤ ꯐꯤꯖꯣꯜ ꯅꯤꯡꯊꯤꯅ ꯁꯦꯠꯆꯩ꯫ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯕ ꯂꯣꯏꯔꯒ ꯑꯅꯤꯃꯛꯇꯣ ꯊꯣꯛꯂꯛꯂꯦ꯫ ꯃꯄꯥꯟꯗ ꯁꯤꯖꯗꯨ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫
Nakhoi ani chanaba tawragero. Hoi mase. Phare phare chalo chalo. Horen ngallagadi ne garden amadara kaino chalagane hekoi thora oi muksidi. Madumadi paukhum piramdre nokfet tamak tawrami. Hierel di wangangde gari da kakhatkre. Irainu so manemga wari sanaramlaga gari da kakhatkre. Anido gari thaudoktuna lagle. Irainu do yam kina Hirail da hangi. Yamba, ngasi so ai lain dei dom tala ona thanam doiro. Ngasi de mufum khangde ko thanam ge hairaga so mafam hairamu. Nupa do hani yenglakte thakam thokpa tumina magi thakam thokbu thauri. Nangi tongum thokpa tumina dum tong. Wari sana bo outdoor kano. Wari na da so nangi tongum thokpa to adum to. Hengo ingo nem tor kano. Ai do kya inade. Mai thong maka khajiklam jaramba nupido tumina muk hanjenkre. Made chumna som phagi tawjarubani. Adubu tathi hairaklabadudadi ikaiduna tumin laisili. Mana di yaribu makhai phadokpani. Adubu nupa mangondadi madu nate. Tasangna mana irainubo sathina hainade. Aduna irainu nupi mana haiba khuding huloina oli haibaduni. Malemgi yum tamna lakpado madudagi hena wahai machat amata phawba ngangnade. Leirak matek ama thauchalakpadudagi haure irainudi humangana pikangba. Malemgi yumdo mahanana khangbani. Gari du thauchalakduna sumanga pakpaduda khami gate so hangduna leirami. Gari dagi ani du tapna kumthai. Gari makhol tabududa lembi du chenthore. Lembi uragane hele irainu tharak khonbado munni yengsin phawba ngamde. Icha gai moga laidana chango nangi marupnane nasai ngaidana leirabani hinsanga thongauribani ko sungkhang khangnadaba ki moong tawrakpadudadi irainu du wai khara sangi. Lembina ningsingba ngamdabagumba oiramgani hanana irainu ga lembigadi malemna tawdana amuktangdi khangnakrabani. Manglaga leplingai aduda lembido irainu da munni yenglaga imausibu aibu kadaidano nongma sia hairaga ningsinglingai tanja aduda irainu na pakhatna phat haijeli. Imana sum thengna kiba manbo iramgani aidi magam ta thengnadri. Lembidu nokthore. Ahoida adu oiramani. Ima sune ahal ko isilakpaga ngaura poni da tawrise. Pot phawba hojik thanamaga ne horin mafam da hekta kaudawribani. Ahumda manungda puna changminare. Yaireli changkhre manungda. Lembi so irainubo ngayak phamama hairamlaga kitchen changkhirami. Irainu sofa du da phamthai. Aduga magi wakhal khanbido makhawkre. Aina khangna tamchana magi yumda yamungai ka bucha kawba ki maram se kaino. Tamcha nangna khalise bu kaino. Iral khara nafamda langsinjarubagi karamba ahukpa jara pigi haina khalibana. Ngaihak wakhal tawringai duda Yarel ga Malemga do punna mayai ka aduda changle. Irainu tingak ani dudi yengi. Malem hana khangnadabagi maongda noktuna Haugadra hauroidadi khangde mathel kharadi langi ejal. Irainu so khumdabadi yadabanina noningda nokhlaga haire. Hoi ahawnida. Anidu so changsilakduna phamthare. Wari watai malemdo ahanbadadi ikoidana sanasali. Kaisuk tawdaba maongda irainu di tumin lay. Malemda yengba ngamde. Malemga Yarel gadi wari nungairi. Malemna tawribado thawaina tawgi yamna tawribani. Itaude ichal masak fajabi mlausilaga nahirene ha. Yarel do nokfeta mangnoi kaisuk khumde. Malem irainu da amuk thawan ki onsilakduna ichal de haujikangi ahenba arangarak tangawbido oiganuko aigi tausiga naksina dum lemina. Malemna hainingliba wahaidugi wahantokto irainu khangi. Ma malemda yamna munni yengi. Khumda yadabagi hoi hainadi masa khangda do makhaidokre. Malem makha do maktare. Hujukandi yam leiredana. Kuina nungsinaraga ahin bithidan chatkhiba kaya. Yum pandabasuni. Aina harise hujukandi yara mali. Yum palaso thokundo amaga ahin bathiraga chatkhiba yam leire. Leisabi mau chamanari. Nupadugi maral mathum chupayaba chupiraga chatkhiba. Nupaduna di thamoi sayung sijabanina nupiduna hairikai adum piba yaba piba. Khangrada hujukan matamse. Thawaina irainu da pananaba hairakliba do irainu subab tai. Maral laibi oirubana
hangatuna khumba ngamjade. Khumba ngamloidaba wahei jat jat Malem su hairagi matagum haire. Asum tarambadagi Hiyareldo tapna. Bhai, nangi se nangbu hundo manupiga leba mansile. Haidi nangna kayam nuksijaraga. Nangna ka nupidugi mayam ama tawbiyuraga hundok piramba yamali nang wahido. Nangna khalida chume. Irainudi mihuldo samasum chongkhale. Nangi am tawarami chani na aina khangdaba khadaidi nupino ne. Kanano, khoi bhaigi thamoi thugarami sibo. Malem nokmi nokmi tawduna lairami. Aina am nungsijabi manabu hairagadi aisu sijaragi khayap lairami. Adubu ngasidi ahenba pamdun chatkre. Aina miyo heudaba sida. Nupi haiba nupi se tasengna ngai. Madu aina diyam thachukibani. Ado thachabu manghanbiramli. Mana maram moiraga ai nupi khudingsa amada thajagadaba mandre. Iralsu irai leijadana iralekta sijalamba. Aduga aigi soye hudaba. Pendi pendre haiduni taw. Malemna leptana ngangbaduda irainu tumin huranduna yengi. Hiyareldi khangjadabanina amkasu hanglei. Adubu kananoba nangni am nungsijarise. Malem khumde tumin lei. Irainu malemda yamna khawrangni yengjai. Haidora kadra pakhatpana masadu khawgangnare. Malem nokluraga hangalakpada irainugi hongliba sakpham adu ui. Mitmangdagi mangde. Khawrangni yengliba takle. Irainu pakhatle haibado. Wadu malemna pathaidokduna mukhaire. Nangna khangaroida bai. Soidagi nati. Aina Gujarat lairingaida khangnakibani. Ado ai kainum kawi. Ai pakhunamta sijagena. Kainu. Ichan sayawri amamutang paisiro yamdabida. Hiyarel yam ngakna Malem di yengi. Kainu bai, nang adu sutawra bai se. Kiyam kuiraba. Hanadi manam taw phau yakida daini nangba. Hoi, tawri. Kuidre tawbasu. Ahibu hainare dairi. Oh, nang dia da chalaga loi heira la boire. Hoi ni, yaini tawsini. Lau drive waro. Ai hanu la hodre. Nangna chalaga kenani ahum lawro. Lihamaga lemjaredana. Ital kay maga chalusin halasi. Hoi ni, ai chalukige. Lehiramuko dude. Adu hairamlaga Hiyareldu thokre. Ka aduda irainuga Malemga khajingai heure. Hiyareldu thawaina Malemna thadokhibani. Irainu tumin lei. Hiyarel gari thaudokre khangbaga Malemngangduna wa ngangba haure. Oiramliba phibam asigi maramai khangba pami. Hanglakliba wahang ado mangondani haiba khangi. Adubu khumde khangsanadaba saraga tumin leisile. Aina muka nangli. Ai maram khangba pami. Handakso irainu khumde. Handakti Malemgi khonjaldo hanadagi hena kankhattuna. Aigi wangi pakhom piyu bem. Irainu mittaira chelaga Malemdi yengjare. Tamcha, haukrabadi haukre. Pumnama kautokpiro. Masinangi aigi laibakta tamlamlabani haina khandoase. Malem khanghaude pamlambadagi pukhaugatlaga nasado irainuda nansingadawbagum nontharraga mamit anina khana nupi mangondi yengli. Nangna du hairaga aina lemna tokane na khanro. Ahenba pambe minungsi khangdabe. Aina nungsikhibase phagiro. Malem apira chena amuksu sauna pat onthokiduna lepe tung onthoktuna aduga tapna haire. Tasingni nangi pirepse. Wahai amata soiramda nangna suktho pire. Nangna khajikta ngoiragasu ingidama piramba toklagade. Aigi thamoisina seungna waruribase. Waruramloidabani. Nangyam phattaba nupiri. Nangi lonam langda pangtharubaise. Asidi isani safaugo thajaba ngamloidore. Irainu su kaiso khumba ngamda tumin kaptuna lei. Malem su kaple nupa mandabagom. Aigi thamoisida chakliba michaksigi lamande. Nang lemna manglui. Aduk ahenba pambe. Ai nangbu tukutri. Aingonda lonam tawrambagi nang nangai basu ngamoi. Ngamdabasu ayu. Aina nungsijaraga ningba pakaibagom. Nangsu nang nungsijaba miduna khangbidaba oisano.
ꯉꯁꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯊꯃꯣꯏꯗ ꯆꯥꯛꯂꯤꯕ ꯃꯩꯁꯥꯛꯁꯦ ꯅꯪꯗꯤ ꯍꯦꯟꯕ ꯄꯥꯝꯕꯅꯤꯅ ꯀꯩꯝꯇ ꯈꯪꯉꯝꯃꯣꯏ ꯑꯁꯤꯒꯨꯝ ꯅꯪꯒꯤꯁꯨ ꯅꯪꯒꯤ ꯊꯃꯣꯏ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯩ ꯊꯣꯛꯅ ꯆꯥꯛꯈꯠꯂꯛꯄ ꯃꯤꯀꯨꯞ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯩꯒꯤ ꯆꯩꯅꯥꯁꯦ ꯅꯪꯁꯨ ꯈꯪꯕꯣꯏ ꯇꯝꯆꯥ ꯌꯥꯔꯦꯗꯣ ꯑꯩ ꯇꯥꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯦ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯔꯥꯜ ꯉꯥꯛꯇꯅꯤ ꯑꯩꯅ ꯏꯔꯥꯜ ꯂꯪꯁꯤꯟꯖꯔꯨꯕꯅ ꯑꯩꯗꯤ ꯃꯄꯨ ꯃꯥꯅ ꯄꯤꯅꯤꯡꯕ ꯆꯩꯔꯛꯇꯣ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯐꯝꯗ ꯄꯤꯔꯁꯅꯨ ꯑꯩ ꯂꯣꯏꯅ ꯈꯥꯡꯂꯒꯦ ꯃꯥꯂꯦꯝ ꯄꯦꯟꯗꯕ ꯍꯦꯟꯃꯟꯈꯤꯕꯅ ꯑꯃꯨꯛꯁꯨ ꯏꯔꯩꯅꯨꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯒ ꯏꯔꯩꯅꯨꯒꯤ ꯂꯪꯖꯨꯝ ꯑꯅꯤꯗꯨ ꯅꯤꯛꯂꯒ ꯃꯄꯨꯅ ꯄꯤꯅꯤꯡꯕ ꯆꯩꯔꯛ ꯄꯤꯒꯗꯧꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯒꯤ ꯂꯝꯕꯤꯗ ꯅꯤꯡꯕ ꯊꯨꯡꯗꯕ ꯑꯣꯏꯌꯨ ꯄꯦꯟꯗꯕꯅ ꯍꯦꯟꯃꯟꯈꯤꯕꯅ ꯆꯤꯟꯕꯥꯜꯁꯤꯗꯒꯤ ꯊꯣꯛꯂꯛꯂꯤꯕ ꯐꯠꯇ꯭ꯔꯕ ꯋꯥꯍꯩꯁꯤꯡ ꯑꯁꯦ ꯅꯪ ꯂꯦꯝꯅꯃꯛ ꯐꯪꯕ ꯑꯣꯏꯌꯨ ꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯂꯥꯛꯇꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯏꯟꯊꯣꯛꯈꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯄꯦꯟꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯀꯞꯄꯤ ꯏꯔꯩꯅꯨꯁꯨ ꯀꯞꯅ ꯀꯞꯅ ꯉꯁꯤ ꯇꯝꯆꯥꯅ ꯄꯦꯟꯗꯕꯒꯤꯗꯃꯛ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯐꯝꯗ ꯁꯣꯜꯂꯤꯕ ꯁꯥꯞ ꯃꯌꯥꯝꯁꯦ ꯑꯩ ꯋꯥꯔꯧꯗꯦ ꯍꯔꯥꯎ ꯍꯔꯥꯎ ꯑꯩ ꯑꯗꯨꯝ ꯂꯧꯁꯤꯟꯖꯒꯦ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯇꯝꯆꯥ ꯀꯩꯒꯨꯝꯕ ꯇꯝꯆꯥꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯑꯁꯦꯡꯕ ꯃꯔꯝꯁꯦ ꯈꯪꯂꯒꯗꯤ ꯃꯗꯨ ꯈꯪꯕ ꯃꯤꯀꯨꯞ ꯑꯗꯨꯗ ꯅꯪꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯐꯝꯗ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯁꯥꯞ ꯃꯌꯥꯝꯁꯦ ꯀꯣꯛꯄ ꯑꯣꯏꯖꯒꯦꯀꯣ ꯃꯁꯤꯃꯗꯤ ꯇꯝꯆꯥꯅ ꯌꯥꯕꯤꯌꯨ ꯇꯥꯅꯤꯡꯗꯦ ꯅꯪꯒꯤ ꯂꯧꯅꯝ ꯋꯥꯍꯩ ꯀꯌꯥꯗꯣ ꯍꯥꯟꯅꯗꯤ ꯑꯩ ꯌꯥꯝ ꯊꯥꯖꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯈꯤꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯑꯩ ꯊꯥꯖꯕ ꯉꯝꯂꯔꯣꯏ ꯑꯣꯏꯅꯤꯡꯕ ꯑꯣꯏꯁꯅꯨ ꯅꯔꯥ ꯂꯩꯔꯕꯤ ꯅꯪꯗꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯁꯥꯞꯁꯦ ꯂꯦꯝꯅ ꯈꯛ ꯃꯥꯡꯂꯣꯏ ꯏꯔꯩꯅꯨ ꯈꯨꯝꯂꯨꯗ꯭ꯔꯦ ꯈꯨꯝꯂꯨꯔꯒꯁꯨ ꯊꯥꯖꯕꯤꯔꯣꯏ ꯍꯥꯏꯕ ꯈꯪꯉꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯇꯨꯃꯤꯟ ꯂꯩꯁꯤꯟꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯥꯂꯦꯝꯁꯨ ꯄꯦꯟꯗ ꯋꯥꯍꯩ ꯀꯌꯥ ꯑꯃ ꯍꯥꯏꯔꯝꯗꯨꯅ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯁꯥꯎꯅ ꯆꯪꯈꯤꯔꯝꯃꯤ